Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Президент Гаглойты Алан хайад райста Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн социалон-экономикон ӕмгуыстады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты. Хуссар Ирыстоны телеуынынады журналистты куыст бахаудта дунеон медиафорум «Диалог культуры» дыууын иуыл хуыздӕр куыстыты номхыгъдмӕ. Республикӕйы ӕвзонг артисттӕ бахаудзысты дунеон сывӕллӕтты лагерь «Артек»-ы дыккаг сменӕмӕ. Ансамбль «Кафты» уӕнгтӕ ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц сӕ программӕ. Президент Гаглойты Алан Минводы Кавказаг инвестицион форумы фӕлгӕтты хайад райста Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн социалон-экономикон ӕмгуыстады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты. Рауӕрӕхгонд форматы фембӕлд ӕрӕмбырд кодта дыууӕ бӕстӕйы сӕйраг минӕвӕртты, уыдон нымӕцы Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар хӕдивӕг Александр Новак. Дзырд цыд 2030 азмӕ республикӕйы размӕцыды фӕдыл. Кавказаг инвестицион форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацимӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадт рауӕрӕхгонд ӕмбырд. Уӕрӕсейы делегацийы сӕргълӕууы Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой 2030 азмӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты проекттӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд энергетикӕ, арӕзтад ӕмӕ таможнӕйы фӕдыздӕхӕнты ӕмкуысткӕнынады фарстытӕм. Александр Новак банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстон сты ӕмцӕдисонтӕ, се хсӕн нӕй аскъуыддзаггӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм проблемӕтӕ. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ минӕвӕрттӕн ӕхсӕнадӕмон фарстыты фӕдыл Уӕрӕсейы позицийы фарс кӕй сты, уый тыххӕй, уӕлдайдӕр та сӕрмагонд хӕстон операцийы сӕ фарсмӕ балӕууыны тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, республикӕйы бархионтӕ фронты раззаг хаххыл стыр хъӕбатырдзинад кӕй ӕвдисынц, уый. Ряд возможностей поприветствовать вас на гостеприимной земле Ставропольского края. И мы сегодня проведем уже 23-е заседание межправительственной комиссии по социально-экономическому развитию и сотрудничеству между Россией и Южной Осетией. С большим удовлетворением отмечаю возможность проведения этого заседания МПК в очном формате на полях Кавказского инвестиционного форума, что, безусловно, отразится на эффективности нашей совместной работы по решению стоящих перед Россией и Южной Осетией задач, придаст дополнительный импульс для привлечения инвестиций и развития республики в целом. Александр Новак уӕлдай нысаниуӕгджындӕр цау схуыдта таможнӕйы органты интеграци кӕронмӕ кӕй бахӕццӕ, уый. Ацы хъуыддагӕн ныридӕгӕн дӕр ис стыр ӕнтыстытӕ. Фидӕны приоритетон хӕстыл дзургӕйӕ Новак раразмӕ кодта ахӕм фӕндон, цӕмӕй ӕрдзурой 2030 азон паддзахадон программӕйы проектыл сӕ гуырахст, мадзӕлттӕ, бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ финансон ифтонгады фӕдыл дӕр, цӕмӕй ӕвӕрд цӕуой ноджы егъаудӕр нысӕнттӕ ӕмӕ эффективон мадзӕлттӕ инвестицитӕ размӕ кӕныны чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ инфраструктурон ныхдуртӕ аиуварс кӕныныл. За прошедшие с момента признания России независимости Южной Осетии 16 лет ваша страна добилась ощутимых результатов. Сегодня идет активный процесс модернизации инфраструктуры, совершенствования системы государственного управления, укрепления финансового сектора, развития социальных институтов, повышения обороноспособности. От успехов на этом непростом пути в конечном счете зависит уровень благосостояния проживающих в республике граждан. Хочу также отметить положительную динамику, реализуемой при финансовой поддержке Российской Федерации государственной программы социально-экономического развития республики. При поддержке Российской Федерации удалось довести и поддерживать уровень заработной платы работников бюджетной сферы республики на уровне заработных плат бюджетной сети по Северо-Кавказскому федеральному округу. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Александр Новак лӕмбынӕгӕй банысан кодта сӕйраг фарстытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕнтысынӕй ӕххӕстгонд кӕй цӕуынц социалон-экономикон райрӕзты инвестицион ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ, уый дӕр. Многое в рамках этой программы уже достигнуто. В этом году у нас и инвестиционная программа, и программа социально-экономического развития. развития подходит к концу. С коллегами мы подготовили проект новой программы. Вместе с тем, сегодня есть возможность обсудить эту программу, если возникнет необходимость внести соответствующие коррективы. Здесь хотел бы поблагодарить наших российских коллег, Российскую Федерацию за поддержку Республики Южная Осетия. Мы всегда чувствовали и по сегодняшний день видим, какую масштабную поддержку оказывает Российская Федерация народу Южной Осетии. И в самые тяжелые времена, и сегодня. Но и Южная Осетия со своей стороны всегда считала себя частью большого русского мира, всегда поддерживали и будем поддерживать все решения, которые принимаются высшим руководством Российской Федерации. И сегодня, с учетом того, что Российская Федерация проводит специальную военную операцию Южная Осетия, не безучастно наши ребята вместе со своими российскими братьями вместе отстаивают наши общие интересы, защищают нашу общую историю и приближают нашу общую победу очередную. Поэтому сегодня мы с коллегами приехали, чтобы обсудить те вопросы, которые предварительно были проработаны. Хотел бы пожелать всем плодотворной работы. Ӕхсӕнхицауадон къамисы рауӕрӕхгонд рабадты фӕстӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвӕрттӕ бафыстой Ӕхсӕнхицауадон къамисы дон ӕртыккӕгӕм рабадты суагъӕ. Документыл сӕ къухтӕ бафыстой Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдар Джуссойты Константин. Поздравляем участников с подписанием протокола. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстон дыккаг хатт хайад исы егъау ӕхсӕнадӕмон форумы. Республикӕйы стендыл равӕрдзысты продуктты уӕрӕх ассортимент, уыдон нымӕцы Бӕгъиайы суар дӕр ног дизайны, афтӕ ма форумы хайадисджытӕн сӕ бон уыдзӕн хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн сӕнуадзӕн завод, дурсӕттӕн куыстуат «Импульса», консервгӕнӕн завод ӕмӕ «Ирбазальт»-ы продукци. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Кавказаг инвестицион форумы Хуссар Ирыстоны стенд бабӕрӕг кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Юрий Чайка, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак ӕмӕ экономикон размӕцыды министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач. Хуссар Ирыстоны равдысты экспозицийы равӕрдтой нӕ бӕстӕйы рауадзгӕ продукци. Уыдоны хсӕн алыхуызон нозтытӕ, дургуыстгӕнӕн куыстуат «Импульс»-ы продукци ӕмӕ ӕндӕртӕ. Спасибо, что посетили наш стенд и за такую возможность, что Южная Осетия представлена на столь красивом, полезном для нас мероприятии. Мы в прошлом году рассказывали про свои планы. В этом году у нас уже такой традицией является, и в этом году у нас есть уже производство, которое уже экспортирует свою продукцию в Российскую Федерацию. И традиционно мы на эту выставку привозим тех, кто состоялся, те инвестиционные проекты, которые вывозят и увеличивают наш экспорт в Российскую Федерацию, который в 2024 году по сравнению с 2023 у нас прирост на 10%. Мы этому очень рады. И, конечно, мы на этой выставке рассказываем о своих планах, так как у нас вот такая позитивная волна в нашей экономике, и мы верим в развитие. Есть у нас реальные проекты. Видеохиды рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны парламенты ӕмӕ Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ ӕрдзырдтой уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад райсыны процедурӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы президенты барамынды тыххӕй. Афтӕ ма не мбӕстӕгтӕн скъуыддзаг цӕуы Уӕрӕсемӕ бацӕуыны тыххӕй ног фӕткӕвӕрды фарст. Информацион агентад «Спутник»-ы видеохиды рӕстӕджы дзырд цыд уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад фӕхуымӕтӕгдӕргондӕй райсыны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины барамынд йӕ тыхы бацӕуыны фарстытыл. Паддзахадон Думӕйы депутат Артем Тъуров куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе дарддӕр дӕр Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазимӕ фидардӕр кӕндзӕн экономикон ӕмӕ хӕрзаудӕн бастдзинӕдтӕ. Для нас это событие чрезвычайно важное, потому что на всем протяжении существования независимых республик этот вопрос неоднократно поднимался нашими коллегами и нашими соотечественниками, проживающими на территории этих двух. стран. И, конечно, мы вместе с коллегами по нашему профильному комитету, который занимается в Государственной Думе вопросами, связанными с работой в рамках СНГ, евразийской интеграции, также включались в эту работу и можем только искренне благодарить нашего верховного главнокомандующего, президента страны, который 17 мая 2025 года подписал указ, и теперь у жителей республик, которые являлись гражданами этих двух стран до 26 августа 2008 года, получить в упрощенном порядке гражданство Российской Федерации. Парламенты депутат Дриаты Заза банысан кодта ацы цауы нысаниуӕг. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ цалдӕр хатты раразмӕ кодтой уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад фӕхуымӕтӕгдӕргонд схемӕ райсыны фӕдыл фарст. Махӕн нӕ бон ӕрмӕстдӕр у Уӕрӕсейы президентӕн зӕрдӕбынӕй бузныг зӕгъын, банысан кодта Дриаты Заза. На каждой встрече у нас, вы знаете, работает комиссия по сотрудничеству с Советом Федерации. Мы на каждой встрече в год два раза поднимали этот вопрос. Почти 3,5 года мы занимались этим. Министерство иностранных дел нашей республики, руководство нашей республики тоже занималось, чтобы это соглашение вступило в силу. Дывӕр ӕмбӕстагдзинад бар дӕтты, иудадзыг цы бӕстӕйы цӕрай, уый закъонмӕ гӕсгӕ социалон лӕггӕдтӕ, ахуырад ӕмӕ медицинон лӕггӕдтӕй пайда кӕнынӕн. Ацы нормӕтӕ хауынц ӕфсӕддон службӕмӕ дӕр. Дриаты Заза банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмбӕстагдзинад райсын уӕлӕмхас фадӕттӕ дӕтты дыууӕ республикӕйы цӕрджыты цардыуаг фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Наши страны решают задачу в первую очередь, чтобы жители, граждане, проживающие на этих территориях двух стран, могли пользоваться всеми возможными набором услуг, чтобы люди чувствовали совсем другое качество жизни, имели другие возможности. И все те межправительственные договора, все те решения, которые принимаются, в том числе Российской Федерации, как раз направлены на это, для того, чтобы оказать поддержку нашим коллегам в этих двух странах. Я думаю, что последнее решение как раз и показывает особое отношение и наши союзнические настроения по отношению и к Южной Осетии, и к Абхазии. Поэтому уверен, что и в дальнейшем, как я уже говорил в начале выступления, с точки зрения экономических связей, экономического развития, с точки зрения гуманитарного сотрудничества, мы будем наращивать это направление. Паддзахадон Думӕйы депутат Артем Туров ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, Мӕскуыйӕн приоритетон у Цхинвалы ӕмӕ Сухумӕн ӕххуыс кӕнын. В первую очередь настроены на то, чтобы оказывать поддержку нашим двум союзным республикам, показывать поддержку в различных сферах, в различных направлениях и, в первую очередь, как я уже сказал, для того, чтобы жители чувствовали себя возможное получением различных услуг. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕмбӕстӕгтӕн скъуыддзаг цӕуы ноджыдӕр ма иу ахсджиаг фарст Уӕрӕсейы Федерациимӕ бацӕуыны тыххӕй ног уагӕвӕрдтӕ бакӕныны фӕдыл фарстмӕ. Фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕм цӕстдарыны фӕдыл эксперименты проблемӕтӕ нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ ацы республикӕты ӕмбӕстӕгтӕн ис Уӕрӕсейы Федерацийы паспорттӕ дӕр, банысан кодта Паддзахадон Думӕйы Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Артем Туров. Большое количество граждан, как Южной Осетии, так и Абхазии, обладают российскими паспортами. По нашим данным, это, ну, я уже говорил, порядка 90%, так, если будем говорить округленно. Ну и сейчас в условиях принятия того указа президента Российской Федерации будут созданы условия, что возможности получения всем гражданам российского гражданства, и тогда никаких вопросов, связанных с проблематикой или въездом в Российскую Федерацию, мне кажется, не будет обстоять. Артем Туров ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе дарддӕр дӕр кӕрӕдзийы фӕстӕ скъуыддзаг кӕндзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕмбӕстӕгты фарс балӕууыны фӕдыл хӕстӕ, зӕгъгӕ, ӕмгуысткӕнынад дарддӕр дӕр размӕ цӕудзӕн ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты президент Владимир Путины лӕвӕрд вектормӕ гӕсгӕ. Черкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Телеуынынады журналисты куыст бахаудта дунеон медиафорум «Диалог культуры» дыууын иууыл хуыздӕр куыстыты номхыгъдмӕ. Форуммӕ сӕ фильмтӕ бавдыстой Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнтӕй 300 хайадисӕгӕй фылдӕр. Нӕ телеуынынады автортӕ равдыстой Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергейы цард ӕмӕ архайд. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы бацӕттӕгонд фильм хаст ӕрцыд дыууын хуыздӕр фильмты номхыгъдмӕ. Ӕвзонг журналистты медиафорум «Диалог культуры» хайад райстой 300 фылдӕр журналисттӕ, блогертӕ ӕмӕ нывисджытӕ. Куыд Уӕрӕсе, афтӕ ӕввахс ӕмӕ дард фӕсарӕнтӕй дӕр форумы хайад райстой Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Фыццаг хатт ацы аз форумы фӕлгӕтты фӕзынд ног тематикон фӕдыздӕхӕн «Уӕлахиздзӕуттӕ иумӕ». Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 60 азы сыххӕсты цытӕн. Ӕвзонг автортӕ алыхуызон медиапроекттӕ бацӕттӕ кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстыл. Нӕ коллегӕтӕ фильм бацӕттӕ кодтой Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергийыл. Сӕ куыст фӕцыд организацион комитеты зӕрдӕмӕ ӕмӕ хаст ӕрцыд хуыздӕрты нымӕцмӕ. Наш фильм был 13 минут, и за это время мы рассказали о жизни, о боевом пути великого летчика. После просмотра фильма члены организационного комитета во главе с Ашотом Джазаяном оценили наш фильм по достоинству, подошли и сказали, что вот какие мы молодцы, что чтим своих героев, рассказываем о них широкой аудитории. Съемки нашего фильма заняли около 2 недель. За это время мы собрали очень большой материал. Хочется выразить слова огромной благодарности председателю комитета информации и печати Марии Кутаевой. Она нам оказала большую помощь. Форуммӕ бавдисгӕ фильмтӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл, фӕлӕ нӕ коллегӕты куыст хицӕн кодта, командӕйы уӕнгтӕ йыл бӕстонӕй кӕй бакуыстой, уымӕй, банысан кодта Кокойты Анжела. Фильм бацӕттӕ кӕнынмӕ телеуынынады кусджытӕ равдыстой бӕрндзинад, лыстӕггай ӕвзӕрстой алы чысыл хай дӕр. Цӕмӕй фильмы мидис хъӕзныгдӕр уыдаид, уый тыххӕй беседӕ кодтой хъайтары хиуӕттимӕ, ӕрӕмбырд кодтой ӕппӕт информаци дӕр ӕмӕ спайда кодтой бинонты фотоальбомӕй дӕр. Большую помощь нам оказала внучка Героя Советского Союза Коблова Лунда. Она предоставила нам ценный материал, а также фотографии из личного фотоархива, которые нам пригодились. Хочу выразить слова огромной благодарности всей команде, которая работала над созданием данного фильма. Это не только я и мой оператор Алим Бетева, а целая команда во главе с директором Хатуной Газиевой, ее заместитель Зараса Козаева, режиссер монтажа Ирина Гогинева, которая также проделала огромную работу. Уымӕй уӕлдай ма исӕн къорд фильмы равдыстой Хуссар Ирыстоны хъайтартӕн нӕ историйӕн егъау кад кӕй кӕнынц, уый дӕр. Цхинвалы Кобылты Сергийы номыл схуыдтой уынг дӕр. Национ музейы хъайтары хъӕбатырдзинадыл бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд къуым. Работали также в Национальном музее города Цхинвал. Там также хранятся личные вещи Коблова. Это его аттестат и документы, когда он еще работал в аэроклубе. Большая часть нашего фильма посвящена воздушным боям, так как он был летчиком. Съемки проходили также на улице, которая названа в честь Сергея Коблова. Пообщались с учениками 11 школы, которая носит имя Сергея Коблова. Работали и с учениками 6 среднеобразовательной школы, которые также подготовили доклады о жизни, о героическом пути Сергея Коблова. Егъау мадзалы фӕлгӕтты нӕ коллегӕтӕн фадат уыд культурон программӕйы дӕр хайад райсын, бабӕрӕг кодтой алыхуызон цымыдисон бынӕттӕ ӕмӕ фембӕлдысты зындгонд гоймӕгтимӕ. Программа форума была очень насыщенная, она носила в основном экскурсионный характер. Мы побывали на Мосфильме, на Москино, встретились с режиссером Кареном Шахназаровым. Он также рассказал о работе, о том, как создаются фильмы в Музее космонавтики. Форумы фӕлгӕтты нӕ коллегӕтӕ базонгӕ сты ӕндӕр бӕстӕты журналисттимӕ дӕр, ӕрдзырдтой фӕлтӕрддзинад ӕмӕ хъуыдытыл, кӕцытӕ сын ахъаз фӕуыдзысты сӕ дарддӕры фӕндтӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Это бесценный опыт для нас, журналистов. Мы узнали много чего нового, появились новые идеи в создании документальных фильмов, очень много тем. Также хочется отметить, что армяне, которые также принимали участие в работе форума, они представили фильм о геноциде. И хочу сказать, что было бы неплохо, если бы мы тоже создали вот такие фильмы и показывали их широкой аудитории. Это поспособствует, по моему мнению, признанию мирового сообщества геноцида осетин в 20-х годах. Ацы балц паддзахадон телеуынынады кусджытыл ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕ фӕхуыдтой фидӕнмӕ диалог культуры форумы дӕр хайад райсынмӕ. Гобозты Агуындӕ, Туаты Давид, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ацы аз дунеон сывӕллӕтты центр «Артек» нысан кӕны 100 азы юбилей. Уый цытӕн уагъд цӕудзӕн егъау программӕ. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны хореографион скъола-студийы кафты хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыцы фадат сын фӕзынд президент Гаглойты Аланы ӕххуысы фӕрцы. Сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон центр Артек-ы сырӕзтыл ацы азы хӕст кӕны 100 азы. Ацы нысаниуӕгджын бонмӕ лагеры фӕнд кӕнынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ауадзын. Культурон программӕйы хайад исдзысты хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕ дӕр. Республикӕйы культурӕйы министрадмӕ ӕрӕрвыстой сӕрмагонд хонӕн гӕххӕтт. Артекмӕ ацӕудзысты культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студи «Кафты» ӕвзонг фӕсивӕд. В 2023 году коллектив хореографической школы-студии уже побывал в Артеке. Тогда мы направили тоже старшую группу воспитанников хореографической школы-студии. И они очень хорошо там себя проявили. И сейчас тоже вот от организаторов поступило такое предложение, чтобы наши дети поехали туда не просто отдыхать, но и повезли туда определенную концертную программу. Сывӕллӕттӕ балцы ацӕудзысты паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы финансон ӕххуысы руаджы, банысан кодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. В этой поездке коллективу финансовую помощь оказал президент Гаглоев Алан Эдуардович. И, конечно, мы за это ему благодарны. Ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты центр «Артек» нымад цӕуы раззагондӕрыл. Хъомылад, уӕлӕмхас ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинады фадгуыты. 100 азы мидӕг дзы уыд 2 миллион сывӕллонӕй фылдӕр дунейы 150 бӕстӕйӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы бӕстӕты ӕмрӕнхъ Артекы кӕй улӕфдзысты хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕ дӕр. Сӕрбӕрзондтӕм мӕ Артекы 100 азы юбилеймӕ фӕхуыдтой нӕ коллективы. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мӕ хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр нӕ фӕхудинаг кӕндзысты. 3 къуырийы дӕргъы сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕг программӕ. Хуссар Ирыстонӕй Артекмӕ ацӕудзӕн 30 адӕймаджы. Программӕ хӕссӕм нӕхи кӕфтытӕ дӕр, фӕлӕ уый йӕ стыр куыст сӕвджен ис юбилейон мадзӕлттыл ӕмӕ уыцы программӕ нырма мах дӕр бӕрӕг кӕронмӕ нӕ зонӕм. Цыдӕртӕ нын ӕрӕрвыстой, уыдон чысылгай цӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ куыстӕн йӕ фылдӕр хай сӕвджен ис бынатыл мӕ цӕуын бынатыл базонджыстӕм, махмӕ сырхауджен ис уый. Мы очень взволнованы и рады представить нашу культуру в Международном детском центре «Артек». Мы идем с намерениями поделиться своей энергией и творчеством. Нам очень приятно присутствовать на этом мероприятии в юбилей столетия Международного центра. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй бахаудыстӕм Артекӕн йӕ юбилеймӕ. Уӕлдай ӕхсызгондӕр та нын у, никуы уыдыстӕм ӕмӕ ног бӕстӕ фендзыстӕм. Ӕмӕ куыд нӕ бон у, афтӕ скад кӕндзыстӕм Хуссар Ирыстонӕн. Сывӕллӕттимӕ Артекмӕ ацӕудзысты хореографион скъола-студийы ахуыргӕнджытӕ. Культурӕйы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ балцы хӕдразмӕ бастдзинӕдтӕ арӕзт цӕуы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ организаторты хсӕн ӕмӕ скъуыддзаг цӕуынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фарстытӕ. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы стадионы уыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты цыппӕрӕм туры хъазт. Хъазӕн фӕзыл фембӕлдысты бынӕттон командӕ Цхинвал ӕмӕ Октябрьскы Алани. Ӕнӕхъӕн хъазт хуыздӕр архайдтой фысымтӕ, фӕлӕ пурти бакъуырынӕн цы уавӕртӕ сывзӕрын кодтой, уыдонӕй спайда кодтой ӕрмӕстдӕр дыууӕ хатты. Уый хыгъд уазджытӕ сӕ уавӕртӕ спайда кодтой хуыздӕр, уыдон дӕр бакъуырдтой дыууӕ пуртийы. Афтӕмӕй хъазт фӕцис 2-2. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Аланийы сӕйраг тренер Бӕззаты Ибрагим Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕйы сконды кӕй ссис КОНИФА-йы Европӕйы чемпион. У меня здесь играет очень много братьев, друзей, живут здесь. И с нетерпением ждали эту поездку. Наконец-то она состоялась. Такого количества болельщиков у нас на играх нигде еще не было. Ну, приблизительно в Дигорее тоже собирается народ, там тоже любят футбол. А так, в целом, сегодня была очень приятная атмосфера. Да, если получится, то во втором круге, может быть, тоже приедем, потому что всегда приятно играть при такой атмосфере, при таких болельщиках. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст, рауардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 10. Къуайсайы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ленингоры районы бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 21 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.